Hi, it's the 35th anniversary of the sister city relationship between Victoria and Morioka. I'd like to take this opportunity to introduce some of the best things about Morioka to you there in Victoria. My name is William Quinlan Ferris. I'll be interviewing some local business leaders and craftsmen to learn from them about some of the best parts of our city. I'm from the United States, but I've been living here for about 10 years, so I think I know a few things about some of the best parts of Morioka. Today, we've brought 5 business leaders and artisans for Victoria to introduce their wares. First, I'd like to introduce Mr. Yoichi Shimada, who works at Baeren Brewery, our local craft beer here in Morioka. Next, I'd like to introduce Ken Takanohashi, who is involved in selling our locally grown Morioka apples. Next is Fumito Matsuda, who is involved in creating new cultural spaces around public welfare. Next is Yuki Katano, who is involved in a company, an artisanal manufacturer of medical scientific microtechnology devices. And finally, we have Mr. Takahiro Tayama-san, who is involved in creating Morioka's local cast iron pots, Nambu Teki cast ironware. So you can see a variety of items in front of each of our guests here. I'd like to introduce each of them one at a time. First, you have right in front of me the glorious Baeren beer made right here in Morioka. Shimada-san, could you tell us a little bit about this beer you've brought today? はい、ベアレンクラシックといいまして、ベアレン醸造所のビールの中の、でも一番人気の、ラガービールです。2015年に世界に伝えたい日本のクラフトビールで、日本一にも輝いたドイツのですね、伝統的なスタイルで作られたコクと苦みの、しっかりと味わえる、そんなビールになっています。Pretty much everyone in Morioka loves Baeren beer. I'm no exception. I drink it pretty regularly, and in fact, if you'll excuse me for a moment. Yeah, this is some really good classic, rich, it's got a nice bitterness to it. Well, I don't want to torture you by telling you too much about it. Let's just say it's good. Now I'd like to ask a couple of our guests for their perspective on our local beer. Tayama-san, could I ask your opinion on this Baeren beer? いやもう大好きでいつも飲ませてもらってるんですけど、伝統的な作り方を大事にしてるっていうのがすごく味わいにもですね、コクと旨味出てきているなというふうにいつも思います。Katano-san, what do you think about Baeren beer? はい、私も週1飲ませていただいております。私特に好きなのが夏のバイツェンという商品なんですけれども、すごく味わいが深くてですね、で仕事柄海外の出張も多いんですけれども、実際にドイツで飲んだお酒よりもあくまで個人の感想なんですけれども、それを上回る美味しさで、それを盛岡で味わうことができるというのは、非常に素敵なことだなと考えております。Yeah, the Weizen is good. I agree. Yeah. Seems like everybody loves it, Shimada-san. なんか非常に嬉しい言葉をいただいて、やっぱり地域の方々と一緒に、こう普段の生活の中でちょっと味わえる贅沢なビールっていう気持ちでこうやってきたんで、こうやって皆さん生活の中でいろいろ楽しんでいただいているのを聞いて非常に嬉しいなと思いますね。はい、Actually, more than just the beer, Baeren is always holding street festivals, events, and they really bring the community together. And I think that's part of the reason why everyone in Morioka loves Baeren. When you eventually get the chance to visit Morioka, please come to one of Baeren's great events that they hold at their brewery. And even if you can't come, Baeren exports beer as well. And so if you search online, I think there's a good chance you can find a place locally that you can buy Baeren beer and try it for yourself. Now, Tayama-san, that teapot in front of you is sort of shaped like an apple, isn't it? Is that also Nambu cast ironware? はい、こちら赤いリンゴという南部鉄器の中でも鉄瓶というお湯を沸かす道具です。南部鉄瓶っていうのが茶の湯釜、茶の湯というのが日本の文化にありますけれども、お湯を沸かす道具が元になった道具になっています。これでお湯を沸かすとまろやかにお湯がなりますので。So why is that one shaped like an apple? 実はこの形にすることで若い職人も作りやすい形になってるんですね。はい、で若い職人が作ることによって技術がどんどん伝承されていくんですね。
ですからやっぱりこの職人の技術を将来にも未来にもつなげていきたいので、やはりその作るところで工夫したことによってどんどんこの技術がですね未来につながるように工夫している鉄瓶です。Some of you may be aware, but one of the trademark characteristics of Nambu cast ironware is the way that there's these little bumps on the exterior. Sometimes really small like this, and some other ones have actually rather large, almost knobs, coating the exterior. Whereas this new type that he's developing there is smooth and, as he said, it's actually quite cute. I'd like to ask our resident apple expert, Mr. Takanohashi, what he thinks of this one. 色も形もリンゴのイメージができるような、特に取っ手のところリンゴのつるをイメージしているような形になってるなと思います。Yeah, it really looks like an apple stem on top there. That's a very nice detail. Well done, well done. Wow, apple-shaped pots. From there, let's go to actual apples. Now, Mr. Takanohashi-san, what kind of apples are these that you've brought here for us? 本日はですね、数ある品種の中で富士という品種を持参させていただいております。でこの品種はですね、フルーティーでジューシーな上にですね、さらに蜜が入るという形の中で一番知名度のある品種となっております。You can really see there's this dark color around the edge here. In Japanese, they call this mitsu, which almost means honey. This rich, sugary moisture is one of the things that people in Japan really love in their apples, and it's worth trying. Well, that makes me really want to try one. Let's eat. One of the great things about apples is you really get a sense of the land. They really get their flavor from the water, the soil, the climate of the area, and so they're a perfect way to experience the goodness that is Morioka. 夏場は暑く太陽が浴びて、で秋になって、夜と朝の温度の寒暖差というところが、農産物の味をさらに美味しくしているという形の地域になります。でリンゴ以外にも岩手県独自のオリジナル品種である、銀河の雫というお米の品種も栽培している地域ということになっております。Morioka really is full of great food. Now, all of you meet various people through your work from all over the world. What places, what restaurants, what dishes would you recommend that people eat if they visit Morioka? 私はですね、盛岡は三大麺って言われていて、そのうちの冷麺とかが盛岡冷麺っていうのがあるんですけれども、すごいツルツルシコシコしていて、喉越しがすごい豊かで、私はすごい大好きです。One of the things that I love about food in Morioka is that given that it's in a valley surrounded by mountains, we've literally got a mountain range on each side of Morioka. So every spring, people forage for wild vegetables, and a lot of local restaurants include these wild vegetables on their menu. And that seasonality, the unique flavor of some of these vegetables that you can only get fresh in a place like Morioka really just hit it out of the park. I love eating wild vegetables here in Morioka in the spring. So if you're here between late April and maybe early June, definitely try it. Of all the products that we've seen so far today, I think maybe these might be the first that make you stop and wonder, what exactly are they for? These are actually vital in the medical field. But for more information, let's ask Katano-san. 今おっしゃっていただきましたように、こちらの製品は医療、主に研究の用途に使われる製品となっております。昨今ですね、COVID-19 コロナウイルス感染症というのが世界的に蔓延しているんですけれども、この製品はその PCR 検査等にも使われている製品になります。Is it okay to touch? Oh, of course. Can I pick it? Thanks. Wow. Oh, wow. Yeah, no, it's really light. I can see how if you're working with this all day long, doing research or some kind of tests, it really makes a difference to the staff. This lightweight, making it easier to use, I guess. Wow. You use these for PCR tests for COVID. Does that mean this goes up your nose?
実際は、鼻の中には、入れないんですけれども研究者の方々は一日中、そういう作業をされているんですけれども、主に使われているのが、こういったプレートになります。で研究者の方はこれの中にこういったピペットを使って液体を注入するということをしているんですけれども、一日中することによって、手が痛くなってしまったりとか、ひどい人だと腱鞘炎になってしまったりという方もいらっしゃいます。研究者の方はこのピペット作用ができて、初めて一人前になると言われているんですけれども、その多くは手動ピペットが使われているので、我々はこの電動ピペットを使うことによって、より作業者の負担を減らして、かつ高精度な実験作業ができると考えております。Developing in a completely new direction like that must have really taken some courage. Now, Shimada-san, maybe you've experienced something similar if you try a completely experimental beer. Were you ever worried that it wouldn't go well? そうですね。その医療器具に比べるとそんな厳密なこともしてないんですけども、年間で今うちの会社で40種類以上ビールを作ってますんで、さまざまな施策をしたりとかですね、アイディアを実現化していくっていうところで、やっぱりそんなに何回もできないですし、結構本番だとたくさんビールもできてしまうんで、うまくできるかなっていうような心配はやっぱり常にあるんですけども、そういったところはやっぱり日頃の経験としっかりと日頃のきちっとやるべきことをやっていければ大丈夫という自信というか、そういったものが裏付けになっているかなと思います。Now, I've just taken a brief look at these ties and other items brought from Heralbony by Matsuda-san, and honestly, I like all of them. These are some really interesting, great designs. What can you tell me about some of these? はい、私たちは日本全国のアートに特化した福祉施設のその中の障害のあるアーティストさんで、現在154名が在籍しているんですけれども、そのアートデータっていうものが約2000作品以上高解像度データで保有しているんですね。そのアートデータを通じて、今回これは例えばネクタイとかなんですけれども、このネクタイとかはただデータっていうものを転写しただけじゃなくって、これ実はシルクとか織でアートっていうものを表現してくれているっていうので、障害のある方のアートって点を打ち続けちゃうとか線を描き続けちゃうとか、何かをずっとやり続けるっていう、僕らだったら 2,3 分で飽きちゃうようなものが本当に1時間とか24時間365日それを続けていけるっていう強さがあったりするので、その表現っていうものをリスペクトを持ってこういった形で表現してもらっている。Now, I've also heard that you've been engaged in some collaborations. In fact, you're actively engaging in many collaborations with other local businesses and artisans. In fact, isn't it true that Shimada-san, you at Baeren have done a collaboration with Heralbony? I think I heard that. Is that correct? そうですね。昨年、ヘラルボニーさんとコラボレーションさせていただいてビールを作ったんですけれども、そのコラボレーションの良さが出たなっていうのは、新たな切り口で、ヘラルボニーさんのファンの方とかそういうアートっていう点で入ってきてベアレンを知ってくれた方もいましたし、ベアレンビールのファンの方々がヘラルボニーさんのことをビールからそっちのアートの方に入っていくっていう、お互いのなんていうんですかね、やっぱりすごくリンクし合うところがあったので、そういう相乗効果みたいなところもあってですね、非常にいいコラボレーションさせていただいたなというふうに思っています。All of these collaborations sound really good. What are some of the experiences you've had at your company? What can you tell us about one of the more interesting or one of your favorite collaborations that you've done in the last few years? 私たちがこういうアートっていうフィルターを通じて障害のある方との出会いを作っていくことで、障害のある方のイメージっていうものを変えていくっていうところを目指していたりするので、なのでその時に例えば障害とか福祉とかアートとかっていうともう興味のある人しか行かないっていうことじゃなくって、いろいろなタッチポイントをこうやって出会いっていうものを作っていくことによって、もしかしたら今まで自分たちが出会わなかった人たちに当たり前のように出会えていくっていう環境を作っていくことで、もしかしたら障害っていう欠落のイメージそのものが変わっていくっていうものを作っていけるんじゃないかなっていうところがあったりするので、今回のベアレンさんとのコラボっていうものは私たちとしても間違いなく出会えなかった人たちにリーチできたっていうところは非常にあります。Now we've had a chance to learn a little bit about all of these great items that they brought here for us to see from Morioka. Hearing all about these items has made me realize again all there is to love about Morioka. In fact,
I'd like to go around and hear a little bit about what each of our guests love most about this city. 美味しいものもたくさんあって美味しいお酒もあっていろんな文化もあってというところが、程よく非常にバランスよく、あって、この街にいるだけでいろんな体験ができるいろんな楽しみを持てるっていうところは盛岡の大きな魅力の一つじゃないかなというふうに思ってます。県庁所在地でもあり都市近郊型農業という形の中で農業が行われてきていると。特に稲刈り時期8月末にですね、仕事で、帰ってきますと上空から見た稲刈り前の田園風景がですね金色色の、色とりどりな形で見れる時がですね盛岡に帰ってきたなという安心感がありますのでそういった、農村風景もですね、魅力的なのかなというふうに思います。私もやっぱり盛岡駅に着いてでそこから歩くとすぐ岩手山が橋から見えてっていうところがやっぱり岩手を象徴する一つの景色だなとか風土だなっていうところは持っていてそういったところがすごい魅力的なところだなと思ってました。盛岡には三叉踊りという非常に盛り上がるお祭りがありまして、その他にもですね、たくさん皆さんの知らない魅力がありますので、そういったところを触れる機会がたくさんあるというのは盛岡の素晴らしいところだと思います。一言で言うと人かなと思います。生きる上で、私たち豊かに生きていくためにはどうすればいいかっていうことがですね多分生まれながらにして持ってる人がいっぱいいるということなんだろうと思います。ですから、そういった方たちがいるところに来ていただくとすごく豊かな気持ちになると思いますので、ぜひ盛岡に来ていただきたいなと思います。As for me too, I think what I find most impressive about Morioka is all of the fantastic people here who are working and doing their best to add their unique vision to this world and improve the city as they live. And in addition to that, of course, the landscape is just stunningly beautiful. Mount Iwate, this amazing 2,000-meter volcano, towers above it just to the northwest, and it just is a beautiful thing to look at every single day. Morioka is a wonderful city, and if you ever get the opportunity to visit, please come. There's so much to see and so much to learn here. And if you ever get the opportunity to find any of these items around you, then please remember this video, and I hope that you can get a chance to taste or try or use any of these things and feel just a little bit closer to us here in Morioka. Thank you so much for watching.